Un refrigerador funciona mediante un ciclo de refrigeración que transporta el calor de los alimentos al ambiente exterior para mantenerlos frescos. Este proceso comienza con los alimentos en la caja del refrigerador, los cuales ceden su calor al refrigerante en el evaporador, convirtiéndolo en gas. Luego, este gas se comprime en el compresor, aumentando su temperatura y presión. Al pasar por el condensador, el gas libera calor al ambiente y se condensa de nuevo en líquido. Este refrigerante regresa al evaporador, reiniciando el ciclo. Este proceso continuo garantiza una temperatura constante en el interior del